Шумбра эрзя, шумбра ульть ялгай! Мон Боляень Сыресь, ушодтано кода свал, таргочистэ, таргочинь кортамотне. Аламошка кулят эрзянь кельсэ. Васенце кулясь Россиянь рузонь кирдивиенть ветикуронть пельде. Мезе тосо ульнесь теезь, а умок вана кемнилееце чистэнть аштемковонь. Тосо кемекстызь рузокс ёвтан Концепция государственной языковой политики Российской Федерации. Варштасынек ёвтамс тень эрзякс. Те карми истя. Ульнесь кемекстазь рузонь Россиянь Федерациянть кирдий келень политикадо концепциясь. Мезе сон алты миненек? Тосо сёрмадозь весе мазыйстэ, кода свал. Тосо те документсэнть тешкстазь рузонь келенть башка статусозо. Кода меремс, весе кельтне вейкеть, ансяк рузонь келесь седеяк вейке. Васоло кода ютавтомс седе вадрясто эрзякс, ледстяви тенек колхоз, кода те лемезэ ульнесь, зярдо Оруэллэнь, зярдо тувотне политика истямо ветясть, весе вейкеть, ансяк минь седе вейкетьтяно. Тесэ рузонь келеськак лиси. Минь весе кельтне вейкеть, а рузонь келесь седеяк вейкеть, седеяк вейке. Сон истя и лиси, седеяк, сон истя лиси, сон седеяк вейке. Тень пингстэ те документсэнть улить ламо валт ванстамодонть, весе кельтнень, конат улить Россияванть. Ансяк мон арсян, те документэськак а лезды миненек мейс. Те документсэнть арась се, мезе эряви келенть ванстомга-кастомга. Тосо кавтошка, кода меремс, валсюлмавкст, колмошка, нилешка, ветешка ушодомс эрзянь кель, эрзянь кельсэ максоманть весе дисциплинатнень вейке васенце класстонть саезь нилеце классонть, нилеце классонть видьс. Те весе кода теить мастортнэсэ, конат эрить цивилизациянь койсэ. Мон арсян, те минек вети седе, седе стака шкас. Теде башка улить вадряткак кулят. Сон аламодо минек, кода меремс, эзь редяво, минь седе тов сонзэ неинек. Ванодо, ламот содыть эрзятнеде, мон карминь мереме ванодо, вант. Ламот содыть эрзятнеде те эрзянь кинигадонть, фантастика эрзякс, эрикс лемезэ. Те ульнесь, те киниганть сёрмадызе Алёшань Паул, Ивана кемнилеце чистэнть Аштемковонь, ульнесь ютавтозь сонзэ ну, презентациянь кондямо меремс истя. Сонзэ те кель, те, те эрзянь кельсэ киниганть вадрясто, те книгась, кинигась вадрясто невтезель Московонь кинигань ярмункасонть. Те вана микшнематне, ваноматне ульнесть Якстере ошо кужосо, ошкужосо, то есть на Красной площади рузокс меремс. Мон манявинь, те аволь кемнилеце чистэ ульнесь, те ульнесь котоце чистэнть, аштемковонь котоце чистэнть. Секс кие понгсь тов, мон арсян, неизе, улить минь путынек эрзянь валкуронтень, тосо улить ванмот мазыйть, ванынк совадо. Секс сюконямот весенень, кие те тевенть топавтызе, ушодозь киниганть сёрмадомадо, прядозь те презентациядонть. Секс течи минь сынст лемдясынек. Васняяк нама те Алёшин Паул, кинигань сёрмадыцясь. Эрзянь кельсэнть истят кинигат арасельть, истямо те фантастика, фэнтези, кода меремс, видькстан, ловномс аламодо стака, ансяк те минь минсь чумотне. Эрзянь келесь а касы, то есть не развивается, рузокс меремс, мейс сон а касы, сон а путови весе эрямонть ёнтнэс. Секс савкшны вешнемс од валт, а од валтнэнь лия ломантне а содыть. Секс тердтяно, ловнотано седе ламо эрзякс, вешнетяно од валт, тейдяно од валт. Эно, Алёшин Паулнэнь сюконямот. Сюконямот Подгорнова Алинанень кинигань валкоцтонть витницянтень. Сюконямот Барцаева Еленанень вёрсткань, вёрстканть теицянтень. Теде башка, башка покш пелькс сюконь покш а ёвтан те мазыйстэ пелькс сюконямот Ёгань Миньканень, сон вана ярмункасонть кинигань невтицясь. Мон арсян течинь течинь валсо сонзэ седе вадрясто лемдямс модераторось, презентациянь модераторось. Теде башка Руця Лезэпарго сюкони весе паро прев эрзятненень, конат эрить ламо ёнкска таркава, конат эсь ярмаконь каявкссо лездасть Руця Лезэпаргонтень нолдамонзо эрикс киниганть. Ледстясынек, те кинигась ульнесь нолдазь 2024 иень эрзянь келень чинтень. Вана истямо вадря тев ульнесь ютавтозь. Те аламодо политика, ансяк теке ёвтан, течи мон велявтынь Каунас ошсо, тосо промкшнось промкшнось тосо ютавтозель промкс истямо, промкшность эрьва ламо масторсто ломанть, ульнесь юровтозь истямо куро, кона раськетнень эйстэ, конат аштить империализациянть каршо. Мейсь? Минь течи чарькодтяно, империясь снартни куловтомо весе раськетнень, васня кельтнень, мейле раськетнень, сынест эрявить ансяк рузт. Те аламошка политика. Эно, кода свал, ловнотано реформат, ловнотано васняяк а синдевить раське, эрзянь эрямо пингенеть ёвтнема, эссе, ансяк минь ловнотано сонзэ рузонь кельсэ, истя улись, ульнесть ламо энялдомат, ловномга сонзэ рузонь кельсэ. Минь теде икеле ловнынек зняро пелькст, а течи минь ловнотано седе тов пельксэнть, конань лемезэ «Реформатор». Развернутые Петром Первым реформы, переоснащение армии, создание флота, строительство крепостей, развитие промышленности требовали значительных расходов. Средств не хватало. Для учета податного населения сословия в 1718-1724 годах правительство провело подушную перепись населения. По ее данным, за столетие количество эрзян сократилось на треть. По окончанию переписи сформировали разряд государственных казенных крестьян, заменили подворное налогообложение подушной податью. Подавляющее большинство государственных крестьян, на которых легло бремя дополнительных налогов, состояло из татар, чувашей, марийцев, эрзян, мокшан и удмуртов. Вместе с подушной податью взимались и местные налоги. Немалые суммы шли на оплату поборов за доступ к водопоям, к переправам и мостам, за содержание кузнец, мельниц, бань. В довершение ко всему татар принуждали выплачивать свадебный сбор в размере 25 копеек. Ну, неть ярмактне сестэ лият ульнесть, скалонть питнезэ вете копейка, вете копейкат эрсесь сеть шкатнестэ. Тяжелой обузой на плечи крестьян ложились многочисленные натуральные повинности: строительная, подводная, постоянная, рекрутская. Труд тысяч крестьян использовался на строительстве городов, крепостей, портов и каналов. Положение податного населения эрзян значительно ухудшилось. Как следствие, крестьяне бросали родные селения и бежали в Башкирию, в Оренбургский край, в Закамье, в результате чего половина дворов опустела. Горечь экономических неурядиц усиливали гонения за веру. Тесэ мон аламодо ёвтан знярыя валт. Вастокшнось монень истямо ёвтнема, зярдо те вана косо Саров, течи Арзамас, тосто эрзятне орголесть, и вейке чиновник сёрмадсь, мери, вана а кинь пельде саемс каявкстнэнь, весе орголесть, татартнэ тандавтызь, пельсть пек татартнэде, секс орголесть. Тень пингстэ сынь орголесть, эрзятне орголесть татартнэнь ёнов, седе васов Московонь пельде. Со времен митрополита Кирилла христианизация служила важной составляющей национальной политики Москвы. Основная цель христианизации – уничтожение национального сознания. Эрзяне и другие народы уклонялись от крещения любыми способами, от переселения в другие места до восстаний и самосожжения. Поэтому в первой четверти XVIII века по всей Казанской губернии насчитывалось не более 13 тысяч крещенных человек. Это составляло всего 4,7% от нерусского населения. При этом многие неофиты, лемдясынек истя, воспринимали новую веру формально, как доносил в Синод казанский митрополит Тихон: в церковь не приходят и приключающимся домовым своим надобностям священников не призывают и не исповедуются, и умерших своих без священников же погребают сами. Эрзятне кемсть седе тов Инешкипазонтень. Омбоце пельксэнть течи конань ловносынек, лемезэ «Просвещенные люди». Кодат сынь ульнесть неть Московонь просвещенной ломантне? Указы Петра I ознаменовали новый этап христианизации. Согласно им, если человек не крестился в течение полугода, у него отбирали имущество и земли, и передавалось это все московитам или новообращенным. Но даже такие драконовские меры помогали слабо. Большинство все равно отказывалось принимать христианство. Поскольку не помог кнут, последующие указы протянули нерусскому населению пряник. Принявшие крещение получали трехлетнюю отсрочку в уплате налогов и в рекрутском наборе. И снова результаты оказались незначительными. И в ход опять пошел кнут. В 1728 году местные власти получили высочайшее распоряжение всеми доступными средствами, вплоть до смертной казни, искоренить старую веру, но и это не дало весомого результата. В июне 1738 года за возвращение в ислам казнили новообращенного татарина, такой кувак мерить башкорта, Тойгильдю Жулякова. Суть приговора: на страх другим таким, кто из магометанской приведен в христианскую веру, при собрании всех крестных татар предписано казнить смертью, сжечь. Вот, чарькодтядо, 1070 38 иестэ Россиянь масторсонть пултасть ломанть кемемаст кисэ. Приговор подписал Василий Татищев. Тот самый Василий Никитич Татищев, российский государственный и военный деятель, этнолог, географ, историк, автор труда «История российская», просвещенный человек. 4 марта в следующем, 1739 году, за веру сошли Кисябеку Байрасову. Приговор подписал еще один просветитель, генерал-майор Леонтий Соймонов. Пойманную башкирку, и что она, оставив закон христианский, обосурманилась, приказать на страх другим казнить смертью. В апреле 60-летнюю Кисябеку Байрасову сожгли на центральной площади Екатеринбурга. Истямо масторось ульнесь. Теде мейле минек ёвтнить 500-летие добровольного вхождения, тысячелетие добровольного соединения. Вана истя весе ульнесь. Истя минек усксть те Московонть алов. В 1740 году указом Анны Иоанновны основана контора новокрещенских дел. Ей поручили заниматься христианизацией жителей Казанской, Нижегородской, Астраханской и Воронежской губерний. Указ предусматривал различные методы крещения, в том числе подарки и вознаграждения. Указывалось принуждать к крещению никак, принуждение к крещению никак не делать и им, иноверцам, зато ничем не угрожать, но поступать в том по образу апостольской проповеди со всяким смирением, тихостью и кроткостью, без всяких угроз и страха, чтобы не подать им причины иначе толковать. Сеть шкатнестэяк документтнэсэ сёрмадозь весе вадрясто. А вана эрямосонть ульнесь аволь истя, кода ульнесь сёрмадозь те документсэнть. Минь нейдяно те, минь те нейсынек течияк, кода тевтне минек. Минь нейдяно течи эрьва кодат пурнавить тосо форумт, олимпиадат, эрьва кодат, ну, аволь тысячелетият сынст, кода меремс, визьксэст ули аламошка арсян. Мон арсян, ютыть кеменьшка иеть, ютавтыть двухтысячелетие со дня вхождения народов наших в российское государство. Россиянень зяро иензэяк арасть. Эно. Седе тов ловнотано мартот Эрьмезенть, минь ловнынек аламодо а пелезэ ловнынек минь сонзэ. Мон ледстясынек, мейсэ прядовсь меельце пельксэсь, кона минь ловнынек. Зярдо те вана тувонь ваныцясь, кода меремс, кармавтызе Пурешень велявтомс Эрьмезенть, эрзянь цёранть. Эрьмезь велявтсь, а ансяк зярдо сон велявтсь, Пуреша тензэ мерсь: А шкастот тон сыть, иесь эзь юта, мери Эрьмезнень киска Пуреша. Эзить макст монень тон арсема шка. Тондеть мейле мон ансяк кенеринь лисемс кардазов сельгемс масторов ды кудос совамс. Мезеяк эзь мерь Эрьмезь сень каршо, сускизе ансяк чова турванзо кенкшка лисемстэ. Вана ломанесь истямо ульнесь Эрьмезь. Пелькстамо эзь карма. Эно ловнотано седе тов, 35-це пельксэнть. Эзь кенерть Эрьмезь кенкшка лисеме, ханось аксялдо кеверсь уцорсо. Озась масторов, секе таркантень. Кармась кортамо сардо вайгельсэ: Кинде тандадыть? Кинь эйстэ, атя? Пиже од цёра совсесь кудозот, варштась лангозон, эйстэть талакадсь, оргодсь варява. Сон содасы монь ёжом якшамо, пели монь эйстэ яки васолга. Невтьса вежаськем, несы озави, пелькам кепедьса, маштыть превензэ, иля пельть, атя, чавомс а макстан. Тесэ кортатано ёжом якшамо, ну, те кежев, рузокс суровый, коезэ истямо. Теде башка тесэ ули вал, конась мон весе содасызь, ансяк ёвтан вежаськем. Вежаське те те вишка ломантнеде как младший брат тевс путови. Теде башка вежаське те сурось, вот мизинец вежаське. А пелька те вана покш сурось, пелька. Пря шны истя ханось, пелькам кепедьса маштыть превензэ, иля пельть, атя, чавомс а макстан. Ули монь вием, турмань сатышка, ветесядт масторт пелить монь эйстэ, пилень кепедезь эйсэнь кунсолыть, сюдыть салава весе монь эйсэ, а монь оескам паксяс а кельми, а кельги. Оескам те рузонь кельстэ русизм войско, мон арсян истя Яков Кулдуркаев сась мельс путомо те валонть. Течи минь кортано ушман вий, келесь эрзянь полавто, и минь кортано эрзянь ушман вий, те войско, ушман вий. А монь оескам паксяс а кельги, моли паксява, мерят, вирь юты. Козонь пачкоди ёнксось чопоти, локшом локшом кеп ага, локшом кепедьса, ардыть перть пельде. Эрьва тикшень пряс саты тюриця. Сельмест верьгизэнь, пеест кшнис пезназь. Кияк стиндеряй тюрьме лангозот. Кепедьсынь кисэть весе тюрицян. Нилесядт масторт чалгсан лишмесэ, ветесядот ошт саян ютамсто. Максындерясак монень тейтереть, ойме седееть, ванстса масторот, кияк а карми мартот тюрькшнеме. Истя пря шнась ханось. Таймазкадсь таго арсезь Пурейша. Сонзэ конязо кирневтсь, сундерьгадсь. Валдо чамазо сормсезь чопотетсь. Пряпотмозонзо сёксень ве совась, эзь учовт сонзэ стака валозо. Учось аламос ханось, кежиявтсь. Кирнявтсь, вешкезевсь гуень вайгельсэ. Сонзэ вешкевте пурнавсь оеска. Паксясь раужкадсь, ёнксось чополгадсь. Мерят, пельть оймасть мастор ёжова. Педи ханось тензэ мельспаро. Яки чиремкшнезь шнакшны эсь прянзо. Кие монь каршо лиси тюриця? Тямакакс тейса, нулкокс нолдаса. Арась, а лисить а мокшонь эйстэ, а рузонь эйстэ, а эрзя ланга кортамскак а мезть. Прят иля пек шна, мери ваныцясь. Содасынь, кодат монь тонь тюрицят. Неить нумоло ландить эйстэнзэ, вастыть омбоде човалякс срадыть. Мезде тандадыть, гуйваряс эцить. Ара истямо ули оеска? Чаво паксясо, покш ки чиресэ, ашти од цёра ёндол кедьсэнзэ. А шны эсь прянзо. турманть а вечксы, сонзэ удало уды оеска, колмошка иеть яла оймси. Секе таркасонть мазый онт неи, вечксызь удоманть, удыть пеедезь. Кармат пувтамост, невтьсызь удалксост. Сыргить тюреме, мерть допрок ёминь. Кармить эцеме, яжить кшнинь пандо, сельгень сэльтонть сынь виеть нолдасызь. Кенгелят, цёра, ханось мерсь тензэ, минень сюдот тон кельсэть ленгедят. Тесэ валтнэ, конат чуросто вастневить, те, ну, пувтамост, мон арсян содасынк, те будить, пувтамост кортыть. Ленгедят, теде балка нулко валось тосо понгонесь, нулко, сельме перька сыявкс, ну, гной, меремс рузокс, човалякс вишка эрьгинекс, зярдо срадыть човалякс, сон мерсь, ну, пувтамост минь кортынек. Ленгедят те валось путови тевс, кода манчат, манчат, кенгелят, ленгедят. Ханось тензэ мери, тувонь ванытянтень: Течи монсь ютынь се покш кияванть, эсь кавто сельмсэнь паксянть ваныя, кодаткак арасть тосо удыцят. Арасть удыцят, арасть аштицят, ансяк од цёра, сень а кенгелят. Тосо ськамонзо ашти веёно. Ваны туво сон вишка локшосо. Арасе тонеть ламо тувотне тандадомат пачк невсть оескакс? Мезеяк эзь мерть тувонь ваныцясь. Орта ушов лиссь турвань сювордазь. Нолдась вейке нал, салмуксто валдо. Кемень вармань пачк ютась се налось. Пачкодсь Эрьмезнень, пезнась эйзэнзэ. Маризе Эрьмезь налонть ризксэнзэ. Локштясь весть васня вишка локшосонть. Кизыря тувось велясь айгорокс, теевсь азарсекс, чувтонь сэрь кирнявтсь, Эрьмезень сывме пилень мадстязь ардсь. Кундызе Эрьмезь кавто пиледе, онкстызе сонзэ кода эряви. Лангозонзо куйсь, невак весть локштясь, теевсь оеска паксянь келесэ. Сыргась мельганзо виев пурьгинекс, пачкодсь, панжинзе ханонть виензэ, сядо паксява сонзэ сравтынзе. Течи минь прядсынек те ловноманть седе тов. Невак, невак эрзятне кортасть те ещё. Течи ламот эрзятнеде кортамсто мерить мон ощо, ощо весть молинь, ощо таго мезе. Невак, мон невак молинь. Ещё раз. Зяро минь кортатано? Так, сёрмас минек шумбракстнемат улить. Ванодо, шумбрачи весенень, кие мартонок течи, кие, кие кунсолы. Мон весть кортакшнынь. Вана меельце шкатнестэ ламот путыть тевс вана те шумбрат и шумбратадо валтнэнь. Ансяк эрзятне истя эзть кортакшно икеле. Те меельце 30 иеть чиновниктне, вана те вана культурань пельде совавтсть истямо вал: шумбрат, фестивальть, мезть. Эрзянь кельсэ арась истямо шумбракстнема вал. Зярдо вастовить кавто эрзят, кияк а мери шумбрат. Зярдо кияк сови ломань кудос, сон а мери шумбрат азоронтень. Мейс а мери? Шумбрат те кевкстема. Шумбрат, шумбраят. Те зярдо тон соват кудонтень, а тосо азорось косояк каштомо лангсо, тосо каштом лангсо уды, чиить, сестэ кевкстят: тон шумбрат, мейс тон тосо мадить? Секс эрзятне седе вадрясто кортамс уледе шумбрат, ульть шумбрат, шумбрачи тонеть. Тень пингстэ мон арсян те коесь сась седе тов, здравствуйте валдонть. Икеле мон вана вишка пингестэ монь ледстневи, зярдо кодат тевтне кевкстнесть, кевкстнесть вот сыре бабинетне свал кевкстнесть: тон кинь, тон кинь, те ульнесь сехте покш кевкстема. Тон кинь, а мейле седе тов мольсь кортамо, ну, сынь содылизь покш ломантнень, тетятнень-аватнень. Секс мон тердян эрзятнень а кортамо шумбрат, шумбратадо кортатано шумбрат уледе, шумбрачи весенек, сюконямот. Теяк, теяк путови тевс, кода здравствуйте. Сюконямот, аволь ансяк спасибо. Сюконямо те шумбрачияк. Сюконясь, вот совась ломанесь кудонтень, сюконясь, те сон мерсь истя вана здравствуйте. Мон арсян аламонь-аламонь мик велявтомс эрзянь келенть эрзянь эрзянь койтнес. Пек ламо минек течи русизмат, пек ламо минек саезь неть рузонь лексикань конструкциятнестэ. Тень пингстэ минь чарькодтяно, содатано течи эрзянь келесь пек мазый, пек вадря. Эрзянь кельсэ весе мезе ули мелеть ёвтави. Секс кортатано эрзякс, ловнотано эрзякс. Весе минек ули вадрясто. Зяро минь кортатано шка? 25 минутат. Вадря, мон а неян кодаткак кевкстемат. Одов терган, тердян эрзятнень кие, кинь ули мелезэ, кие машты кортамо, ки таго мезе соды, панжодо, ушододо вана истят проектт, стримть, кортамга эрзякс, шнамга эрзянь келенть, ёвтнемга эрзянь тевтнеде. Мон видькстан, мон а вадрясто кортан эрзякс, монь аламо практикам аламо. Тень пингстэ одов видькстан, кортамскак стака, ламо валтнэ ёмавтозь, ламо састь од валт рузонь кельстэнть. Мейс? Те шожда, рузокс ёвтыть, эрзякс а эряви. Секс мон марян пек сеедьстэ, зярдо ломанесь корты эрзякс, а валонзо пелест рузонь. Ну, те а пек мазый, а пек вадря. Вадря ялгат, сёрмадодо, вадря ялгай, эрзянь ломань, сёрмадт, мезде кортатано минь сы тарго чистэнть. Кодамо тема кепедемс тесэ, мезде кортамс? Сёрмадодо. Истя минь седе вадрялгавтсынек минек кортамотнень, седе седе покш карми лезэсь эрзянь тевентень. Анокстатано кулят седе тов. Сы таргостонть минь тутано лия масторов. Мон арсян кармить анокстатано вадря кулят эрзянь тевтнеде сы тарго чистэнть. Вастомадо, вастомазонок, ялгай. Совсек.